ng panahon. Di dapat kita mga tugang nagpaparamumundo kung mauran. Di man dapat kita nagpaparareklamo kung mainit. Somehow, ang pagiging mauran po, ang pagiging mainit, may purpose yan kung nataarog ka ng panahon. Di na kitang padumanan. Ang sigurado ko lang, na ang panahon palang garing pagkamuot. Adi, paburo bago. Adi. Hello. Hi. Magandang morning Pilipinas. Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Kasabay niya to mga tugang sa technical department si Ronald Baldo. Sa luwasan, Mega Force Patrol para po sa mga bareta. Ngunya na pag-aaga. Newsroom News Manager Mar de la Cruz. Good morning po Pilipinas. Mga nakatutok po sa tuyang Facebook Live in the morning. Hello po, magandang morning na. Kumusta lamang kita dyan? Kumusta lamang po sa tuyang mata? Oy, sa mga ano yan sa mga birthday celebrators natin. You shake my nerves and you rattle my brain. Too much love drives a man insane. You broke my will, but what a thrill. Pebrero 4 na. Huwebes, ha? Pebrero 4 na. Magandang morning na po. Kumusta lamang? Ang sa tuya tabi na mga dapat pag nilayan ko niya na pag-aaya. Hali po mga tugang sa kaya nga ni hali ini Corinto 1 Corinto 6:12-13. May masabing tinutugutan akong magibo maski ano. Totoo iyan. Alagad bakong gabos na bagay ikararahay mo ang pwede mo kong sabihon. Tinutugutan akong magibo maski ano. Alagad dai ko tutugutan na oripunon ako kang ano manabagay. May masabi man ang kakanon para sa tulak. Sa kaantulak para sa kakanon. Totoo iyan. Alagad pareho iyan rarauton nin Diyos. Ang hawak bakong para sa karigsukan, kundi para sa paglingkod sa kagurangnan. Ang kagurangnan iyo ang nag-aataman sa hawak. Yeah. Amen. Thank you Tabi Pading Ray Romero sa imong magayon na contribution mo niya na pag-aaga sa Morning Hirit sa DCGB. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Bueno, aramontan mga buena manong istorya mga tugang in the morning sa DCGB. Ngunyan pungal daw nin Huwebes. Nagulpi kita mga tugang video daroha lang kautabi ang kaso kan COVID-19. Susog po mga tugang sa ilinuwas na report kan Department of Health kasuhapon. Susog sa sendang informasyon. Susog po sa sendang informasyon mga tugang 17. 17 po ang napaduman sa probinsya Canalbay. Ang kabilugan po kay ning 17 iyo ang Siam sa munisipyo Candaraga. Uruan lang kaw ini. Siam po sa munisipyo Candaraga. 3 sa Legazpi City, 2 sa Kamalig, 0 sa Ginubatan, 0 Tiwi, asin 0 Bakakay. Mientras tanto, 0 man sa Camarines Norte, 0 po sa Daet. Mga tugang ang narehistro, mantang sa Camarines Sur 16, 13 sa Naga City, tagsararo po ang Pasakaw, Sipokot, asin Milaor, mantang 0 ang Catanduanes, asin 0 po sa Masbate, Aroroy, mantang dahil po kidagdag na kaso ng COVID sa probinsya kan Sorsogon. Iyan po mga tugang nagtotal sa bilang na 36 o 35 na kaso din COVID-19 sa Bicol, kung kaya uminabot na po sa 581 ang active cases kan sa tuyang rehiyon, mantang ang kabilugan kaana sa 4,389.
O, ingat kita ha. Sa Daraga po may siyam. Ano? Si Mayor Vic Perete, nahiling ko tabi, nagpost man sa iyang Facebook. Mga tugang may kinaraman sa bagay na yan, may siyam mga tugang sa munisipyo Candaraga. Okay? Madali lang po, madali lang. Di magirota. Lingon ko pa sa iba. So iba mga tugang na mga madali lang telling ito kumpara ang recoveries nagwara-wara kaya an sa tuyang internet an sa tuyang connection ha. Ang mga recoveries mga tugang para po sa Bicol region. Ika po kita nin 22 horohalang ka man ini ha. 22 pang recoveries mga tugang sa Bicol region. 8 sa Camarines Sur, sarong Catanduanes, asin po siyam sa probinsya kan Masbate, sarong Legazpi, asin 3 sa Naga City. Mantang mga tugang day po reported na gadan. Ano? Pero tatadawin ito dahil din na isabay suka-suka hapon na nagadan mga tugang sa ano yan ha, sa COVID-19. Anyway, taon-taon na lang ta. May joint statement kayan mga tugang an sa tuya tabi na ano ini Department of Health may kinaraman tabi sa sarong persona na nagadan dyan mga tugang sa Bicol Regional Center of sa Bicol Regional Training BRTTH no? May pinalawasin ng joint statement may kinaraman po mga tugang sa pagkakagadan nin sarong persona na nagpositibo sa COVID-19 hindi po sa tuyang lugar. Tod talilinawon ta yan. Iba sa nagluwas na informasyon pero bako dapat piglarado kan BDOH sa BRTTA kung ano po mga tugang ang kausa kan sinabi ng pagkagadan. Basta ang sabi, takasuhapon po mga tugang kibareta na saro ngayang persona ang nagadan dyan sa BRTTH, ang saro na 50 anyos lalaki, COVID-19 patients, ano? COVID-19 patients po ini. COVID-19 patient po kunhain sigon sa inang statement nagkaigwada tabi ki ang kausa kang pagkagadan iyo po ang self-inflicted injury. Self-inflicted injury mga tugang ang kausa kan kinagadan kan sinabi ng persona mantang iniiga po mga tugang ni pneumonia, may difficulty of breathing, asin po mga tugang nag-suffer siya nin ano yan ha, pneumonia moderate and acute corona syndrome yan ha. Sigon sa pahayag kan DOH asin BRTTH mga tugang na sinada po nakikidumamay sa pamilya asin na pagbundokan pagagadan kan sinabi na COVID patient nakakonfine tabi sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital. Okay, yan po mga latest na informasyon mga tugang unya na pag-aaga. Buhay naman nung Bareta po sa Morning Hirit sa DCGB. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Sige, aramang tanawan mga dagdag na kamugtakan kan istorya po mga tugang hali po dyan sa luwas na sa linya si Jimmy Nasalita, hali po dyan sa 3rd District Canalbay. Jim, good morning Jim, buhian mo. Yes, salamat BBP Marinaga, mauranaan pagkaga maliputon pa sa mga bungkaras kan sa tuya mga istorya nasusulo pa sanaan porsyon kan sa udan sa Piuduran. Nasundan na naman ini kaso hapon bandang 2:30 sa barangay Buena Vista poon o dumanag poon nagsilyab an kalayo sa harong ni a certain Salvador Rosas 40 anyos kuminunayap ini sa pagtaraning tuminumpos nin tulupa na mga kaharungan na mga light materials. Hali sa saro, an ikadua, biktima si Romy Abuid, Marisa Cervantes, asin Rosario Orpiada. Maraynganit daimanin na buhay na nakulgan o nagbuhis
sa siring na kasulo, solamente sa mga pagrugari nga sinarong ana wara. Oo. Nagresponde man kuta na ana fire truck kana piudran alagad tal kumusta nagkaarabo man giraray an mga harong Iyon, dahil oh. sa madalion ini na nagkamarakutan. Mhm. Sa initial na investigasyon, posible natupkan na saro sa apat posibleng natapukan nin upos nin sigarilyo, nagmakot sagod na duminakula kung saan nagdurar an sulo nin sobra sa sarong oras. Sa ngunyan, panduwa na ini sa piuduran kung kaya an abiso sa publiko, dapat na ingat-ingat sana para dahil nagkakaturunaw ang mga hinanapan o mga pagrugaring. Oo. Yan, BP, mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwas. Ingat-ingat ha. Mauran ang panahon. Mga tugang malipot pero may nagkakasurulo tabi. Ha? Okay. Mientras tanto, Alarmari po na sa linya. Padingal, good morning. Go ahead. Okay na, Nal. Sige, Padingal, good morning. Buhian mo. Yes. Good morning, sabi pare, mauran-oran an morning ta. Pero ang gobyerno provincial Canalbay, kapag kan Provincial Agriculture Office, sa pagipag-coordinar sa City Agriculture Office, padagos na ngunyan ang pag-promoter giraray kan gulayan sa Albay o gulayan sa barangay. Ini ang informasyon at ikapaabot na ngunyan kan mga tauhan kan PAO asin KAO sa iba-ibang mga barangay, lalo digdi sa mga halarayong lugar para sa pagkapadagos kan pa-contest sa gulayan sa barangay. Naingot naman ining pinaggibo kan gobyerno probinsyal na sa season 5 na ang siring na programa para makatabang-tabang sa kulangin ngunyanin supply kan mga gulayo na yun naging kausa kan alangkaw na presyo sa mga saudan. Kan sarong taon ang Legazpi City talagang nagparticipar man sa siring na programa kamalangan naging finalist, naging qualifier ang barangay Kabangan, barangay 18 na nakasabay sa pa-premium man, nindang na kuha, halis sa gobyerno probinsyal, nag-third ang Kabangan, pero sinda naging champion, hindi sa city level, naging kaduwa sa barangay Piñaranda at sinda pantulo ang barangay Maslog. Kunyan, ang siring na programa, padagos na pigo-promoter kan gobyerno probinsyal sa bagay kan PAO, at in KAO, digdi sa Legazpi, para maing kanyal garay ang mga yaon sa barangay na magtaranom in gulayon, para sa pagkabuhay lamang o kaya makatabang-tabang sa Pangoro Aldao na pagkabuhay hindi sa tuyang lugar. Yan pa niyan informasyon. Halidigi sa luwas, Alarmario, DCGB. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Alright, salamat pa rin Al. Sandali lang, tapodanta daw ang Pag-asa Legazpi. May kinaraman po sitwasyon kang panahon. At sa tuya tabi na palibot, digdi po mga tugang sa Bicol Region. Sige kita pwedeng abangan po na maraot na sitwasyon kang panahon sa oras na alas 5:25 na. Dili po mga tugang sa tuya na programa. Hello, good morning Pag-asa. Sige po. Morning, si Reniel. Yes sir. Okay, thank you mga tugang. Nasa linya po si Reniel Mago ng Pag-asa Legazpi. Reniel, good morning tabi. Go ahead. Good morning po sa inyo at good morning sa kapasanan po sa pagkaran sa programa pan na Radio DCGB. Unya na pagkaldaw nga po pan na February 4, 2021. Kadagos po nakaka-apekto ang Northeast Monsoon na amihan at na-apektuhan nga po nito ang Intero Luzon, ganun din naman po ang Visayas. At hindi nga po sa tuya sa Kabikulan dahil nga po sa Northeast Monsoon, laman po natin naging napanganoro ng kondisyon kalantan at may chance sa kita ng mga paguran. Dulot na po yan ng amihan o Northeast Monsoon.
Naging katamtaman hanggang sa Magusugan Duro sa Rizal Norte, Sirangan, ang Pigalaw man sa Kabikulan, at may katamtaman hanggang sa maalon na kondisyon ng kadagatan. So sa ngunyan, iga pa rin kitang nakababala na gale warning sa kadagatan ng Kabikulan, kabali na dyan ang kadagatan kan Camarines Norte, northern and eastern coast of Camsur, Catanduanes at Magi sa Katayid, probinsya natin na Northern Samar para sa mga kababayan natin na tumatawid doon sa may Matnoged going to Alin Samar. At yun din naman eastern coast of Sorsogon at maging sa eastern coast of Albay, kabali na dyan ang Rapo-Rapo. So pagka may gale warning, so ang ating lagi kaisi sa gabos, tayo muna po maglawod yung mga gumagamit ng mga sarabit na nagagampang dagat. Dahil sa mapanganigaw, peligroso nga po ang kondisyon nating kadagatan at mataharalangaw nga po ang pag-ukol sa kadagatan kan Bicol Region natin nabanggit. Aabot po yan ng 4.5 meters ang langkaw kan ukol sa mga kadagatang nabanggit. At tigalaw man po natin na temperatura ngayon na pagkaldaw sa Kabikulan poon 23, 30 at Pascal Celsius. Masaldang ay masirang at siya na alas 6:11 ng pag-aga, sinmasulman at siya na alas 5:47 ng pagkahapon. At para naman po sa ating Philippine Standard Time, ganap ng alas 5:27 ng pag-aga. Alidigdi sa Pag-asa Southern Luzon, Legazpi City, Renyel Mago Naguna. Salamat po, Reniel, sa report. Hali dyan sa Pag-asa DOST sa kamugtakan mga tugang kan panahon. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. May kuha na day. Hoy, sa mga nasa dagat tabi di magbrayahe kimaraya, may gale warning po kita, Darakula po mga tugang ambalod sa kadagatan niya to. Lalo na po digdi sa may parte kang Rapu-Rapu area asin sa iba pang lugar, ha? Okay. Tawanan tado kamuki the best na ano yan, tula mga tugang ngunyan rawit-dawit, Ang titulo sa simula at simula pa. Yan. Sa puon, mga tugang asin sa puon pa. Yan. Okay? Hali po mga tugang sa sakuyang padihon na solamente kong padihon na nag-I love you sako. I love you padi. Morning padi. Mabuhay katabi. Magandang araw po para sa ating lahat. Nariyan po palagi ang aking pasasalamat. Higit pa sa Diyos na ating tagapagligtas, manalangin palagi sa panganib makaiwas. Nang ang aking isip unti-unting magkamalay, nag-umpisa na rin ang tanong sa isipan. Sa ating lipunan, laging may bangayan. Di na magkasundo. Ang problema, nandiyan. Maging sa pamilya, sa loob ng tahanan, may mga pangyayaring di mo maiiwasan. Mga simpleng problema, walang kagandahan, na minsan humahantong sa halos o sa labis na kalungkutan. Noong hanggang ngayon, lagi akong kung napapansin, sa ating gobyerno'y nariyan lagi ang suliranin, parang may pumupukol, gusto laging batuhin dahil hindi magustuhan ang ipinaparating. Laging ang tanong ko, bakit tayo ganito? Oo, karapatan, pag hindi natin gusto, saan ba papunta ang ating gobyerno kung hindi niya madama na masaya kahit paano? Napakalungkot ang tawagin siyang palpak dahil hindi magustuhan ang laman ng utak. Siya'y nanindigan kahit hinahamak-hamak. Ang iba sa atin, walang pasalamat. Sa umpisa tuligsa, ngayong tuligsa pa rin.
Pumuputi na ang buhok, nadala hanggang libing. Bago na ang henerasyon, pero ganun pa rin. Sa simula't simula, paano natin mamahalin ang ating gobyerno? Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Ayos pa di, tama man ang sa imong hapot. Tama man ang sa imong hugot, mga tugang sa pag-aaga. Si Henry Maceda. Di ba? Ang Puro sa naman ang iyong mananggadali. Umaga, your partner. Good morning, Pading Ray. I love you, Padi. Nagsimpag si Padi sa radyo. I love you itong iya, Padi. Yes, Padi. Okay, alas 5:31 na mga tugang sa Pilipinas. Asin po sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. News Manager Mar de la Cruz, Ramon Tadawan mga bareta sa Lado Nasyonal. Uy! Mga gayon ang mga bareta ngunyan sa Lado Nasyonal tungkol sa performance kanibatang mga legislador. Paring Mar, good morning. Tabi, kumusta dyan? Good morning, TV. Good morning sa mga taga-Bantabay. May adlance ko niyan na pagkaaga, create bill. Naratapikirana sa Senado. Aha. As in, pati sa Kamara. Yes. Mantang isusumitir na ini sa Presidente para pirmahan. As in, maging Yes. saro ng late. The best si Kong Joey, ano? Roger, Kong Joey ang biglalauman principal na- author kayo, ano pa di? Roger, biglalauman na posible mag-create nin 1.8 million na trabaho Aha. sa mga Pilipino. Yes, aha. Okay. Ano nga namin kang create corporate i-search ta. May meaning yan di ba? Para sa tax exemption yan. Corporate recovery and tax incentives for enterprises o create. Yan. Corporate recovery for tax Corporate recovery and tax incentives for enterprises. for enterprises. Ano? Roger. I imagine 1.8 billion ang trabahong mabidevelop ka. Very good. Okay. Congratulations, Tabi, Kong Joey Salceda. Okay. Okay. Sa iba pang mga bareta, pagkakaigo ng duwang COVID-19 pa rin sa sarong tao, posible daw, sabi ka Department of Health. Na-confirm na baga duman sa kuhaan sa Brazil. Yeah, pero di pinaaday pa man. Aday pa man sa toyo. Pero talagang pag tuminama duman sa ibang tao, puro tao, piling tatamaan talaga. Roger. Sabi yun, duwang klase ng COVID variant variant. pwedeng mabugta sa sarong tao. Salbatana, ano? Bako sa nasudati, pati sa bago. Ano na daw ini? Ah, Okay. Okay, resulta ka ng investigation ka ng NBI sa Dasera case. Isumitir naman sigun kay Justice Secretary Guevara. Bantang paggamit ng plastic straw, as in coffee stirrer na plastic, pagbabawal na sa bilog na nasyon. Natada ito. Sigun ini sa pag-aadal, as in isinabay na sa mga produkto na bako environmental friendly. Human talaga. Roger. Straw, ano? Suyaon sa soft drinks. Yes. Budas pang bukag sa kape. Roger na. Tudon ta, guramoy nang ibukag ta. Igisa na. Oo. Pati na. Solve na. Si Direk Edwin nga ni, baga may bukag sa naso. Laugan kang kape. Pipiripit sa nasolve na. Ayos na. Okay. Okay, mga atletang Pinoy as in coaches, pigadalan ko ni sabay sa priority list sa COVID-19 vaccination program. Bantang sinasabi na ang COVID-19 cases sa NCR dahil nagkaigunin paglangkaw dahil sa holiday sabi ka na okuta. Sa Roma ng Gadan, 65 ang dinala sa hospital dahil sa nag-leak na ammonia sa sarong ice plant naman sa Nabuta. Sosko. Grabe ito, tulagan sa mga tao. Mientras tanto, IRR kan child care seat law, di pa review sa Kamara ng Representantes. Grabe, ano? Susko. Pero pambareta, kasiguruhan na makakapugol sa paglakop ng COVID-19 ang bakuna.
Pako pang sigurado. Oh, yan ang pigat Ingon na sa Department of Health. Yes. Maski baga pa din sa mga international mga news, arog talaga kandi man kasiguruhan. Roger na. Kaya dapat mag-ingat man giraray kita. Roger. Oo. Okay, so far BP ang mga headlines ko niyan. Abangan po ang detalye siya na si Papa. Mamaya, alas 6 sa San City ni Pagkaka. From Newspace, ini po si Marnila. Good morning! Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Salamat Taparing Mar sa report. Hali dyan sa luwas. Oras natin, uy, 5:37 na. Happy 44th birthday, Ronald Baldo. Ika pala, Nald. Mato pala na ako sa imo ki 7 taon man sana. Atulong taon ano? Tulo. 44 ka na pala, 47 ako. Pataon ka pala ako sa imo man sana pala. Kaya palang binitbit mo sa darangan ko ngunya na agad. Ta birthday man, no? Kaya palang, bitbito ko na ito. Baka lang ngayon madarangan kitang sira taon-taon. Oh, happy birthday, Tabi. Sa mo yung technician ngunya na pag-aaga. Ronald Baldo. Siguro si Cho Jigs. Giri ma-preparar kayo ninyo niyang ano ini. Okay. Pangutuan naman sira mo niya na ito. Ronald, happy birthday. Primohon mo, Tabi, Nald, si Kagawad Chito Baldo. Primohon mo, ano? Primohon mo si Kagawad Chito. O, sabi ni Kagawad Chito Baldo, tama po yan na pagbabawal sa plastic, bala, bamboo stick na lang po ang gamiton. Yes. Happy birthday. Ako nga sa totoo lang, Tabi, Kagawad Chito, dating Kagawad Chito. Lang migo, gusto kong ibalik sa panahon baga na mga supot sa naso. Nailing mo pa kahit Tabi, amigong Chito, so bagas-baga kahit pigilawag sa nasa bagas, sarong ganta nga niya, maski bit-biton mo ang supot, dahil po nagigisi sa kahibugan. Iyan ang mga laogang kantinapay. Puro sa naaro kaya ni. High school ako kay to, elementary. Limitado ang plastic, masaod ka gamit ang butas. May igwa kayo to ki basket na recyclable, so butas-butas sa ngapod. Igwa kayo to kay suotong so mga alat, di ba? Alat. Arog sa nakayan, limitado ang plastic, kaya lang iningayan. Nagpara-manufacturer kita ki arog gayat. Grabe talaga po epekto kang plastic. Sa probinsya ka ng labay ilingan na. So pinagparagalan mga tugang na plastic ordinance. Geroday naman baga di. Geroday naman baga. Day naman na implementar kitultod. Balik sa dati. Dapat po talaga mga tugang ibawal sa ang plastic. Bako sa karat. Ibalik so papel. Ibalik sa papel. Okay? Pakigreet po, happy 50th birthday kay Jobal Bachiller. Happy birthday. At saka, good morning, Tabi. Happy birthday kay, sandali lang Father, si sa kuya ngayang ama, Norberto Intoy Mansera, into Aliza May Madridillo and Nelia Madriñan. From Kagawad Ayi Rodriguez, ng Del Rosario, Kamalig Albay. Yes. Happy birthday po. Happy birthday, sabi ni Dan Orense. Happy birthday. Good morning. Ano na itong balita na COVID positive na kinagadan? Iyo baga, amigo? Iyo baga? Self-inflicted databi, pinakuan sana. Pero, iyo na ito, kaya rakmanggang pamilya, mga tugang ka, nagadan na ito, Una, siyempre, okay naman itong bareta. Arog lang ka ito para light sa ang dating. Solid Macedonian Heritage listeners. And Aranya family sa Gogon, Lacandula Drive. Good morning daw, Tabi sa Indo. Sabi ni Jeril Aranya. Morning po, Hen. Kumusta ang panahon? Iyon na po ito sa panahon tam. Sabi ni Noel, nakaramdom sa uran, kaya dapat dahil na magparamdomon para dahil mag-uran. Tama daw, BP. Believe na ako sa imo. Gari, talagang sa araw ng mga puso, resolution mo ang atap. Yes, thank you, amigo. Dili kita sa satuya pang sarong number. Pagota pala ugod ang report ni Jomar Bien. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Time may fade,
Good morning, maray na aga kuyahin. Pakibati po ki happy birthday sa kuyang tugang na si Ed Abalwado. Ang pagbati po hali sa iyang mga tugang. Yes, happy birthday. Pakigreet po, happy birthday po sa kuyang Agum. Ay wala aso pangaran from Arnold. Walang pangaran sa birthday ni Agum mo. Ano nalingawan mo? Happy birthday po kay Alvin Bravo. Happy birthday, Feb 4. From Mama Arlene and Papa Efren Bravo. Yan. Okay. Dapat sa daraga, mag-post man kan detail sa Facebook kan mga positive sa COVID-19 pareha sa Legazpi. Okay. Gari, igwa po. Igwa. Saro-saroon ko Igwang post tabi sa daraga. Ano? Sukasukan COVID na siyam. Balikan ko sa post ni Mayor Vic. Igwa ko na iling kaso hapon. Ha? Pakasabanggi. Ha? Good morning daw sa mga sandali lang ito. 47 ka na palanhen. Kaya daw, magkakaedad sa nakita kan 27. Latusong ko ining paradangog tag-inin na magkaedad pala niya kita kan 2017. Marayon ang plastic, lalo na sa mga politiko. Ay, the best man ang argumento ka ini. That's your breath. The best man ang sa imong argumento. Sige po, salamat Okay na? Many more days. Wala na? O sige. Time may fade. but memories, Sabi ni Noel, that will day ko na nahiling so nakachat si hermano mo, si Prof, si Saysendo ang mas matua. and yet your image is still the same. Nguhod mi tumigo, And now, si Jack, si youngest me, ikatulo mi ito, tatulo kayo magturugang, youngest me ito. Ito mas aki sa mo yata, araw kaya. Duda ka talaga, Noel, na sarawayon ka. Happy 18th birthday po kay Maricel Gomez. Yan. Happy birthday. Okay na? O, sige. Yan po muna sa tuya ng mga birthday in the morning. Ano na, alam plano tanal? May dara ka taon-taon, no, do? May dara ka? Pansit lang? Pagyari. Okay lang kaya yan. Report muna tayo, hali po dyan sa luwas. Nasa linya mga tugang si Jomar Bien. Jomar, good morning Jomar. Kumusta dyan? Salamat, Vivian Henry. Good morning sa mga parantabay. Medyo makusog man pala ng kita kan mga parapadyak sa tabako. Malangani, 2,187 pesos ang nakumpiskar kan mga miyembros kan tabako police sa apat na parapadyak na nagkakaray cross. Arestado kan mga miyembros kan tabako police ang apat na persona na mga parapadyak, dabos, matapos na mataymingan ng mga ini na nagkakaray cross digdi sa may Purokos, Barangay Baranghabon, Tabaco City. Ang mga arestado yung si Willie Borjal, 33 anyos, Nilo Bongayon, 36 anyos, Franz Borganyo, 26 anyos, residente kan Purok 2, Barangay Baranghabon, Tabaco City. Asin si Glenn Reyes, 52 anyos, residente kan Barangay Tayhi, kan Onambita na syudad. Ang apat, iyon, timing ng na nagpapaturog kay tubagang so tulong 25, asin nakalatag sa tubagan ninda, ang 2,187 pesos, kan magdulok ang mga autoridad, anasan mga ini pilikap, asin dinara sa ipatura para sangatan kan magkakanigong kaso. Mientras tanto, sa rupang persona ang arestado pa kan Tamaco Police, pero ini duman ninda inarestar sa Banuan kan Santo Domingo. Ang lalaki na naarestar tuyong daipig pangaranan dahil ang kaso kay ini rape through sexual assault, tasin may posibilidad na kung maraman ang pangaran niya, masusukman kung sisi ang naging biktima kay ni asin mamitbigan. Ang suspектado sa rong 37 anyos na lalaki na taga Barangay Bacolod, Tabaco City. Siya inarestar kasodma sa Purok 2, Barangay San Roque, Santo Domingo, Albay, kung sa bitbit kan mga autoridad kan Tabaco ang warrant of arrest sa kasong rape through sexual assault kontra sa naunambita na persona. 120,000 pesos ang piyansa na ipinagalukar kang korte, ipigtakaba kang korte sa naunambitan na kaso.
Yan ang report, Jomar Bien, CCTV. Salamat, Jomar, sa report. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Ans Galero po nasa linya sa dagdag na istorya. Ans, good morning, Ans. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag manyatong bareta, talagang naglalangkaw mo niyan bilang kan mga nasusulo ng mga vehikulo sa Rion Bicol. Ini ang sinabi, ngunyan ka na Bureau of Fire Protection Bicol sa pangenot ni Fire Senior Superintendent Renato Capos, kung saan nagluluwas na sa datos ninda, talagang nag-igwanin 5% na paglangkaw ang insidente ng mga vehicular fires sa Rion na kumpara kan nakalihis na tulong taon. Sinabi ni Capos na ngunyan sa nang bulan nin Enero presenteng taon, nakapag-record sinda nin maabot 7 mas o menos na siring na insidente dito sa Kabicolan, nagkausa daw ka na problema sa connection o electrical connection kan mga vehikulo dito sa tuyang kapalibutan. Sigon sa BFP Bicol, sa ngunyan dahilan sa siring na bagay, pag pinaghihinguan ninda na mas mapakusog pa, asin mapahiwas pa ang implementasyon kan programang ligtas o plan sa plan ligtas sa pamayanan, tangan na magkaigwa ng ganin kaaraman ang publiko manungod sa paglikay sa siring na mga insidente. Pinaghahagad mo yan kan BFP Bicol ang kooperasyon kan publiko na magsunod man sa magkakaligong standards kan pag-ataman kan vehikulo tangan na malikayan. Ano po man na klase na kasulo sa sendang mga pagsadiri na vehikulo. Sinabi pa ni Capos na sa ngunyan, pinagpugapuga man ang sendang espersos tangan na ma-informer ng ganang publiko asin ma-monitor ang siring na mga bagay tangan na dahil na maglangkaw ang record ni sa mga mabot pang panahon ni sa bilog na Rion Bicol. Sa BVP, mga impormasyon, Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans, sa report. O ni po mga tugang suppost ni Mayor Vic kang siyam na positibo kan COVID-19 sa Daraga Albay. Ano kasuhapon ini? No. Ang siyam po kinabibilangan kan saro na 53 anyos na lalaki, physician, doktor siya, pribadong doktor, mga tugang, ansa iya pong history kan exposure, padagos patabi na pinagbe-verifikar. Naka-quarantine iningon yan, taga-barangay Maroroy, Daraga Albay. Ikadua, saro pong 50 anyos, babayi, doktor man ini, taga-Maroroy, Daraga Albay. Ansa iya, ang saya tabi na onset of illness kan January 29. Parihong doktor at parihong taga Maroroy. Di ko aram kung anong relasyon kan duwang ini. Parihong taga Maroroy, ano? Itatod, apudang ko si Mayor Vic Perete, no? Ano katulo tabi na positibo, 48 years old babayi, saro tabing government employee na taga Sagpon, Daraga Albay. Kaya pala ni Semo Kapitan Toy Barahas. Ikadua, ikaapat, mga tugang saro po na 54 anyos, government employee po, taga-tagas Daraga Albay. Taga-tagas Daraga. Okay, ang saro, mga tugang na ikapirene. Ikalima, tas siya minigabos, ikalima, 48 years old po na lalaki, government employee, taga-market site Daraga Albay. Na-expose ini sa nagkaduang mga pasyente na nagpositibo sa COVID-19. Naka-home quarantine daw ini. Yan po. Ani kaanom, saro pong 49 anyos na lalaki, taga-Anislag, Daraga Albay, government employee. Gabos pa ka ini, oh. Dato, naputong kuro si Mayor Vic ka ini. Government employee, taga-Anislag. Ikapito, saro pong 49 years old na babayi, taga Malabog, Daraga Albay, government employee. I-verify ta daw kung ini sa nagtatrabaho. Baka sa isus ko, baka sa munisipyo ni verify ta tao na. Tapos saro tabi na 50 anyos, ikawalo, government employee po, taga Maroroy, Daraga Albay. May exposure siya eh. 4318 ang nakaulak. Ay dako, ay salbatana. Saro tabi na 53 anyos na babayi, government employee man, taga-tagas Daraga Albay.
Exposed naman sa 4318. Pero hindi nakaulakit o 4318 tulo. 4318 lima. 4318 ikaanom. 40 ay salbatan na gabos na ula. Sandali lang Pero sa nalakita ni 4318 1 2 3 4 5 6 na-expose duman mga tugang sa 4318. Susugon ta daw kung sisay ito na 4318 na ito na kaso rin siya nagpositibo. Madali lang na ka-spread sukan ka ini. So, taman siya mabasol ta. Dahil naman tito yung magkaigwakan arog ka iyan. So, 4318. Madali lang tana punta 4318. Wara ugaring. Di ko na ugaring masundan. Baka yun iso. Madali lang 4318. Ito, baka yun ini January 18, 40, 45. Mali. Sige. Sige, tahanapon ko tabang. Pareport na ko muna si Lowen habang nag-report. So si Senning 4318 na aram mo ta kung tagasain ito na 4318 na ito, mga tugang buda, kung paano siya nakaulakit. Ang naulakitan niya, puduro government employee. Dahil lang kinumpirmar ni Mayor Vic, mga tugang, kung itong 4318 na ito, 41, okay. Taga-sain na, kung taga-munisipyo, taga-sain. Pero itong gabos na empleyadong ito, aramong tataon-taon kay Mayor Vic, kung mga taga-sain tabi ini, nagtatrabaho. 43, madali lang 4381, 43. Wala yung sige, susugong ko. Pare akong kunan muna si Juan Lowens Barcena. Lowens, good morning, Lowens. Kumusta dyan? Yes, salamat tabi VP Henry. Maray na aga, asina maray na aga sa gabos na mga parantabay sa mga dagdagtang bareta sa rong miyembro kantig sa sabing Communist Terrorist Groups o CTG. Ankon sa karsel na taga Sitio Pulot, Taysan, Legazpi City na makakahampang sa kasong pagbayular sa Anti-Terrorism Act of 2020. Basado sa police record ng Legazpi City Police, ang arestado iyo si Certain Allen Arispe alias Ka Allen na pinagsasabing member kan Communist Terrorist Groups, 49 anyos, may agom na taga-purok sa Santa Monica, Florida Blanca, Pampanga. O kaya sa kunya ang presenting naka-star sa Sitio Pulot, Taysan kan syudad. Sa pinagkasarong puwersa kan otoridad, inaristar ang suspect sa bisa kan mandamiento di aresto sa pagbalyar kan Section 4A kan RA 11479 na yun na nga nitong Anti-Terrorism Act of 2020 na warang piyansang ipinagre-rekomendar para sa iyang paramientras na libertad na ipinaluwaskan Enero 19, 2021. Ana akusado niya on yun digdi sa kusuddiya ka na Legazpi City Police para sa formal na disposisyon. Iyan tabi BP, yan mga dagdag na istorya halididi sa Legazpi City PNP kay Basen Reboy Mata sa mobile unit. Ako po si LBB. Alright, sige. O, tahanapon ko lang ito na taw hanapon ta kung sa ina-expose ini na kadakol na empleyadong ini, buda kung sa nagtararabaho ini, dumantabit sa saro na pasyente. Pero si Mayor Vic Perete, oy, may good news si Mayor Vic Si Mayor Vic Perete, tabi pigswab ini kan sarong aldaw. Kari kan Lunes sa po pigswab, Mayor Vic, pigswab ini ta. Na-interview ko baga ini kan sarong aldaw, pinapudang ko ta. May pigahapot ako duman sa saro na nagpositibo na-expose siya. Sabi ni Mayor Vic, isasob nga tabi ako rin sa gari na pudang ko siyang Sabado agar Biyernes, isasob nga tabi ako rin sa gari Lunes ito. Kan sinabi si Alkalde, mga tugang negatibo po ang resulta niya sa COVID-19. Yan, O good news yan sa mga taga-Daraga, buda sa Alkalde kan Daraga, buda sa LGU, alam po tan negative mga tugang sa COVID-19 si Mayor Vic Perete. Pero totoo, apudang ko manggiraray siya i-clarify ko kung saan itong mga empleyadong ito, government employee na lima,
mga tugang na-expose. Digdi tabi kay 43, 18. Ano, pa imagine, kwantabi, alos na-expose gabos digdi. Mga tugang, ulit madali lang ta, ulit itong kukumpira nga ni ini na naulakitan ka ini saro, 2, 3, 4, 5, 7. 7 so naulakitan na empleyado, mga tugang, sa COVID-19, pangyayari sa Mauraro. Sige po, Toto, talinawon tayo na kay Mayor Vic Perete. Kung mga taga-say ng 7 iyan, buda sa hali ito, arin ini si 4318. Magbabalik po ang morning hirit. Makalipas lang po kan mga patalas ka. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Marahayon pag ang kababaehan igwaman na itabang digdi sa barangay. Salamaton di Congressman Fernando Didi Caunedo na kami giliw niyang produktibo Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Maski sa iba kapagpuon, sa Red Horse man sana ikamatapos! Red Horse Beer, kusog kanta maberba kung wasak. Diktiman sana ang pulik mo, diktiman sana ang pulik mo. Red Horse Beer, kusog kanta maberba kung wasak. Sa Red Horse Beer man sana ang pulik mo! Red Horse, extra strong. The #1 beer, hindi ang tama. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige. May nagsalamat sa nag-arapod sa kuya ha, bura sa nagpadara ki information. Tapos pigahanap tatabi na pasyente, mga tugang, nasa post ni Mayor Rosal. Itong base naman sa post man ni Mayor Vic Perete, mga tugang na naulakitan kan
na mga government employee man sa Daraga Albay na siyam na nagpositibo na susog sa post kan DOH kasuhapon. Nasa post ni Mayor Rosal kan pitsa 31. Nasa post ni Mayor Rosal kan pitsa 31. Mga tugang ang pasyente po na nakaulakit duman, mga tugang sa mga ito, na government employee man sa base sa post ni Mayor Vic. Buda sa post ni Mayor Mananggad, government employee man ini na nagpositibo. Tod po, tasusugon ta daw yan mga 6:30 apudan ko si Mayor Vic para maklarify ta yan ang pangyari niya. Dakulon sa naulakita niya. Henry M. Dakulon sa naulakita niya. Mga tugang sa ining sarong government employee, no minalakit man sa mga government employees man, base duman sa nagpositibo sa lokal na gobyerno kan Daraga. Dahil ko pa ma-confirm ha, kung saan man hanggang dito sa konektado, pero government employee po, sabi ni Mayor Vic. Mga bareta po, susunod na, alas 6 na ninaga. Oratio Imperata sa paglikay sa COVID-19. Diyos na samuyang Ama, minarulo kami sa imo, daraan sa muyang pangangaipo, tanganing hagadon na ilikay kami sa COVID-19 na nagbawi nin mga buhay asin kadakol ang apektaran. Warasan sa muya ang sa imong grasya, sa mga yaon sa pag-adal kan kabilugan asing ginikanan kay ning virus asing kasabay na helang. Siring man ang paglakop asin pag-ulakit kay ni. Antabayi ang mga kamot asin pag-isip kan mga ekspertong mediko na maglingkod sa mga naghihelang na may matibay na kaaraman, siring man pagkaherak. Asin ang mga gobyerno asin pribadong mga ahensya na dapat hanapon ang bulong asin solusyon sa epidemyang ini. Ipinapamigbinya mo ang gabos na mga naulakitan na sinda marahay matulos. Tawan sa muya ang grasya na maging uwa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa gabos na nasa kaurasaan. Ininahagad niya mo, huli kay Jesucristong kagurangnan sa imong aki, na bubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Santa Maria, tabang sa gabos na Kristyano, ipamibi mo kami. San Rafael, Arkanghel, ipamibi mo kami. San Roque, ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, alas 6:03. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Mga tugang headlines kan mga darakulang bareta, Legazpi City Hospital naka-lockdown ngunyan dahilan sa COVID-19 positive. African swine fever sa Albay nakakaalarma na sigon sa Provincial Veterinary Officer Dr. Pancho Melia. Sa lado nasyonal, mga LGU bako pa preparado na dayon na tawanan o na baka pa preparado dahil natatawanin bakuna. Aumento sa sweldo kan mga obreros pag-adalan kan dole. Tensyon sa Myanmar mas nagiinit dahilan sa koodita.
Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga Dracula niya tong bareta sa lado lokal. Para mientras na ipinairaron po sa lockdown ang Legazpi City Hospital matapos na ang sarong empleyado kaini ang pigasabing nagpositibo sa COVID-19. Inibase sa task force mantang sa iyang sendang sinabi na kinakaipuan pang ipairarom sa disinfection process ang ospital mantang nagapadagos naman ang contact tracing tanganing masusog ang mga personang nakasalak ka nagpositibo sa siring na hilang. Hinot kay ni naturan na may tulong nagpositibo sa kaso nin COVID-19. Asin ang total na kaso daw uminabot na sa 15. Sa may koneksyon na bareta, base po mga tugang sa konfirmasyon ni Dr. Lady Ann Serrano, ang Medical Specialist 3 o 2 as in officer in charge kang ospital. Para mientras sa demo na maakunin pasyente ang Legazpi City Hospital tanganing matawanan nindalan ang pagdisinfect kay ni. Kasabay kani kinumpirmar man ni Alcalde Noel Rosal na may nagpositibo nin COVID-19 na empleyado kung nanambitan ng ospital. Wala man rin ipinagpapaluwas na petsa kung nuarin mabalik ang operasyon kang Legazpi City Hospital. Aminado po si Albay Provincial Veterinarian Dr. Pancho Melia na nakakaalarma ang sitwasyon kan kaso ng African Swine Fever sa mga orig sa probinsya. Inang dahilan tansiring na kaso na notaran na tulong distrito kan probinsya kung saan ang pinakahuri iyo ang nanotaran na sa ESF sa Bakakay kung saan kadakol ang mga orig na ginadaan asin itinalbong sa hararom na kalot matapos magpositibo sa siring na virus. Sayang sinabi na sindagabos man makakaigwanin lakdang tanganing mapugulan ang paglakop kang ESF na apektado nin marhay ang mga origan. Idinagdag pa ni Melia na sinda nagkakaigwanin investigasyon kung paano magkakaigwanin ESF sa mga lugar o ka nagkaigwanin ESF sa mga orig sa nasabing mga lugar. Pagdubli ingat asin pagsunod sa safety health protocols pangapudan kan lokal na gobyerno kan Daraga na may nangunyan ay igwan na idugang na siyam na kaso ng COVID-19 sa Banuaan. Renz Luna sa detalye. Dahil napapagal magpagirumdom ang lokal na gobyerno kan Daragas sa mga Daragenyos na magsunod sa mga pinapotob ng safety health protocols ngunyan pang may naidugang pang panibagong siyam na positibong kaso ng COVID-19 digdi sa Banuaan. Sigunyan digdi sa latest na data sa pinaluwas ni Mayor Victor Perete na kung saan duwang physician sa pasarong pribadong ospital ang duwang nagpositibo digdi sa COVID-19 na parehas taga Maroy Daraga Albay. Kasabay naman yan digdian maabot sa 7 na government employee na nagpositibo man sa COVID-19. Sigun man sa palap kandi si TV News kay Mayor Vic Perete na sa sinabi na ining mga government employees bako mga nagtatrabaho or bako man nagtatrabaho digdi sa Banuaan ng Daraga kundi nagtatrabaho sa ibang lugar. Kaya sa ngunyan, pangapodan kan na naunambitan ng alkalde sa Gabos na magsunod sa mga pinapautob na safety health protocols, aron pagsulod ng face mask, pagmantinir ng social distancing, magiman ang pagsulod ng face shield, asin na pagmantinir ng kalinigan sa salud, asin sa lawas, tanganing maiwasan na maulakitan ng COVID-19. Barangay Pareta, Renz Luna, DCG. Pagpapadagos kan pagtanom nin kamote asin iba sa 3rd Distrito kan Albay. Inang itanaong informasyon sa DCGV News ni 3rd District Congressman Fernando Didi Cabredo kung saan 1 milyon na mga balagon nin kamote ang nakatala na distribuer asin ang iba ipinag-distribuer na sa mga barangay sa 3rd Distrito. Sigon kay Cabredo, ang lakdang na ini magkakatabang sa pagsustener sa pagbuhay-buhay kan sa iyang nasasakupan asin objeto niya na maging root crop capital ang 3rd District kan Albay. Sa mga maabot na aldaw, kaorong ko si Tesda, ihanda niya ko i-training tanin sa food processing. Kapag nakaukod na ini, tamang-tama maani, pakusa na niya ko ining kamote ang ipabakal ninda. Kundi produkto, halik sa kamote. Pag inibo ninda, mas nakula ang ikitao ninda. Mientras tanto, nagtao man rin ng sigurasyon si Cabredo na ipagapadagos niya ang pagtabang sa mga namanuan na nakakamati ng kadifisilan dahilan sa pandemyang COVID-19. Mayor Jim Onghoko, personal pong nagpasalamat kay Kong Didi sa mga tabang na pigpabulos sa mga barangay kan ginubatan.
Jimmy Nasalita sa report. Personal na nagpasalamat si Ginobatan Mayor Gemma Anong Hoko kay Congressman Fernando Didi Cabredo dahilan sa talagang nasa puso kay ni pag-sikaso asin pagriparo kan mga nasa mga barangay kung sain ang mga hararayoon na barangay kan Ginobatan poon, barangay Batbat, Kabalwaon, Sinungtan, asin mali po kaso ahapon, anas ini inatudanin regalo sa katabangan kan na LGU sa pamamayuman ni Mayor Gemma Anong Hoko kung saan mga food packs ani pinanao sa mga taga-upland barangays. Naisipan ini kana congressman dahilan sa pagburubilta niya sa nasabing mga lugar, partikan pagpapatanom nin mga kamote, talagang may kadipisilan ang buhay sa mga kabubuldaan matapos kan sunod-sunod na bagyo. Ang mga pinag-aasaan man kutana na mapagkuhanan nin hanap buhay iyo anyog, kan mga parauma posible 3-4 pang taon ini pwedeng makarecover. Pigmotibar kan congressman na magtaranom an mga ini at amanon an mga tinanom kung saan na realisar o na-apresyar kan congressman an higos na ipinahiling kan mga taga-barangay kung kaya inatudan inininda Mayor Gemma Anong Hoko asin congressman in mga regalo kaso hapon. Sa ibong nalado na uugma asin nagpapasalamat ang alkalde kan Ginobatan dahilan sa dahil nalilingawan kan na kongresista kan 3rd District kan Ginobatan sa mga prioridad niya na mapabutan nin tabang. Yes, sabi Sir Jimmy, it's versus ni Kong Didi and sa katabangan po ng LGU. Pasalamat po ako kay Congressman pero man po nakakaiba ang Banwang Ginobatan sa iyong mga programa. Dakulong tabang po ini sa mga constituencies na alam naman po na nag-aagi sa kadipisilan sa pagkabuhay. Mayor Gemma Anong Hoko kan Ginobatan Albay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Mas papahigoton ang kampanya asin pagbabantay sa Provincial Veterinary Office na dai makalakop asin magdakol ang lugar na naapektaran kan African Swine Fever sa probinsya. Sigon kan Albay Provincial Veterinary Officer Dr. Pancho Melia, kay puhan na mas pakusugon asin pahiwason ang pagdatong informasyon sa kung paano ang tamang pag-atama nin orig. Paitingin ban po graray ang samuyang pag-surveillance, lalo na po ining pagpatupad kaining sa zoning. So kasi po yan po talaga ang means para po makortar po ini at maprebentar. Ganun din po, ang IEC pa rin po, importante pa rin po sa mga farmer. Kasi po ining IEC po, preventable po ini. Kung papaigtumunda lang po ang biosecurity. Ibig sabihin po, madisinfectar sinda, dahil sinda basta-basta magpalao mga bisita sa mga tangkalan nila, and maglinig po sinda kan mga tangkalan. All this po ay kaya ta po ining i-preventar dahil makalaw sa tuya. Kasabay kayo ni nagpagiramdam si Melia sa publiko na sigurohon ang mga babakalo na karne sa publiko na ligtas sa naunambita ng helang. 15, makalipas ang alas 6 nin pag-aaga, iba pang mga bareta, makalipas lang kayo ni. GB News Express. News Express. GB News Express. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Kung kailangan maging wise dito nasa Surf mga misis. Kung kailangan na wag kaya surf, kaya may dagdag pa. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega Laki na, Mega Laki na. Maputi, malinis, pabango pa. Surf Mega Laki na. Surf Mega Laki, 50% more versus 50 grams sachet, pero 550 SRP pa rin. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura.
Kaya kitang mga oragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat! Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Challenging kan panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Tusok sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients, as in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita? Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf batay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet Hubs ka para hindi na dying inside. Diet Hubs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, iyo na gayud ini ang pinakahabutang madangog sa ngunyan. Mama, Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Ang pinakasulit na gatas bakosa ng basta tipid sa presyo kundi igwaman ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Nido 3 Plus. Sakasa ng todo sa brain without growth nutrients kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Gusto mo makatres laban sa kulog? Di mag-Maxbeat. Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? Di mag-Maxbeat. Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? Di mag-Maxbeat. Maxbeat. Tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Danon laban sa kulog, lakasin lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxbeat. Sa Maxbeat, nakatres ka. Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxvit. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:19 na. Padagos kita sa mga bareta, striktong health protocols ipapautob kang Diocese nin Legazpi sa Lenten programs ngunyan na taon 2021. Ans Galero sa detalye. Sa ikaduwang pagkakataon, sa kiraray na maimplementar rin mahigot na health protocols ang Diocese kan Legazpi para sa papaabot naman na pagselebrar ni Lenten program ngunyan na presenteng taon. Sinabi ni Obispo Joel Bong Bailon sa iyang Diocesan Circular number 2 series of 2021 na sa maabot na Pebrero 17 o iyo ang pinag-apod na Ash Wednesday i-distribuir kan mga kapadian ang abo sa paagikan paghulog sa nakaini o sa kaya pag-agpagi man in sprinkling sa payo kan kada saro na wala nang tataramo na maskeno alagad bago niya inigibuhon dapat daw nataramon niya na ang magkakanigong tataramon o pag-iapod ng general formula para sa mga masulsol na nag-atender kan misa para sa Ash Wednesday. Ang kada parokyman kinakaipuhan na magkaigwanan ng kanya-kanyang schedule para sa individual confession kung saan sa iyang pigre-rekomendar na ang mga ini o mga kapadian dapat daw na regular nang magtukaw sa confessional kan sa indang mga parokya 30 minutos bago pa man magpuon ang sarong banal na misa. Katakod kini sinabi man o may man na sinabi ni Obispo Bailon na dainanggan magkakaigwanin prosesyon sa ano pong man na klase either motorcade ini o paglakaw sa maabot na Holy Week liturgy dahilan sa kunin kaso daw magkaigwanin prosesyon sa satuyang mga parokya ini daw ang makausa ng pagtiripon-tipon in the
dako lang bilang nin mga parokyan o kaya mga tao di sa tuyang probinsya Kanalbay asin man pinagtatawan yun doon na ining natural o kaya tradisyonal na prosesyon kan paso asin man ang Via Crucis dapat nang dadain na maobserbaran kundi magkanya-kanya na sana magkaigwa na sana ni individual na pagtubod o kaya pagkondusir kan sendang debosyon sa papaabot na Semana Santa. Katakod kini sinabi pa ng Bishop Bong na dapat magpailing man ng kooperasyon ng publiko sa siring kining mga bagay dahilan sa seryoso ang Diocese kan Legazpi sa pagsunod man sa mga abiso kan IATF asin man kan lokal na gobyerno kan Legazpi asin iba pang mga LGU dito sa probinsya kan Albay na malimitaran ang ulakit kan helang na COVID-19 sa tuyang kapalibutan. Dagdag na bareta, Ange Galero, DCTV. Kinumpirmar mga tugang kang Bicol Regional Training and Teaching Hospital asin kan Department of Health na sarong self-inflicted injury. Ano kinagadaanin sarong 50 anyos na lalaki na COVID-19 positive na nakakonfine sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital. Kano kaso hapon, sigon sa sendang joint statement, sinabi kay ini na ang pasyente enot nang na-admit sa BRTTH kano minaging Pebrero 1, 2021 dahilan sa ang pasyente nakamati nin kadipisilan sa paghangos asin nagsufrir nin pneumonia asin acute coronary syndrome. Napag-araman na kan uminaging banggi nahiling na sa nanggadan ang sinabi ng persona mantang ini padagos man na asikaso kan mga health personnel. Sigon sa joint statement kan BRTTH asin Department of Health na ang pagkagadan sarong dipisil na isyo na pinaghampang nin si Sayman alagad sinda nakikidumamay sa pamilyang nabayaan kan sinabi ng persona. Dahilan sa sensitivity kan sinabi ng isyo, sendang sinabi na nakikioron sa publiko asin sa media na respeto na sana ang privacy kan pamilya na yung enot ng nakamati nin problema may kinaraman sa bagagadan kan sa endang pag-iriba. Iba panjatong mga bareta, mga tugang sa lado lokal. Bagong road opening, padagos ang pag-implementar ngunyan sa southern area kang Legazpi City. Al Armario sa detalye. May panibago na naman na road opening sa Barangay Lamba, Baldang, Barangay Maslog, Baya, Sitio, Makaradat na pwedeng maging alternatibong rota kan mga motorista. Siring kan sinabi ni Congressman Saldico kan ako Bicol, parte ni sa preparasyon kan mga darakulang bihikulo na pwedeng mag-aragi sa mga lugar na ini, hali asin na pasiring sa Boulevard na bigupo na naman sa ngunyan ang mga proyekto, siring kan International Cruise of the Terminal. Manunotaran ang southern part kan Legazpi asin Daraga, balda-balda na ngunyan ang mga patinampo dahil antisipasyon ini sa International Airport operation sa Daraga. Yaon pa ang mga road widening na ongoing ngunyan sa iba-ibang barangay. Kaya pigilaw man na sa mga masunod na taon talagang maging balda-balda na ang darakulang tinampo digdi sa southern part kan Legazpi asin Daraga. Alarmario, DCGB. Iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal, Nav4Sol, siniguro na mantinido ang katuninungan sa kadagatan na sakop kan sa endang jurisdiksyon. Lowens Barcena sa detalye. Mantinido ang katrangkiluhan kan kadagatan kan nasakop kan na Southern Luzon sa ibong kan kampanya kan militar kontra terorismo. Ini ang ipinagunambitan sa DCGB News ni Nav4Sol Commander Commodore Jose Maria Ambrosio Espileta na daisinda nin namataan na kung ano man na magpapatakot sa seguridad kan jurisdiksyon asin ini sa indang namamantinir nin marhay. Susog kay Espileta daisinda nagpupuknad sa paglibot asin pagreparo kan mga kadagatan ngani na dai maging dalan ini sa ano man na krimen o ano man na mga illegal na aktibidad darakan kalaban kan gobyerno asin kan mga foreign identity.
Dahil kay ni sa indampig siguro na manageable ang gabos na status sa kadagatan kan Southern Luzon, maski may mga wusong-wusong kan maraot na panahon sa isting parte, partikular na sa may dagat Pasipiko. Dagdag na parin kay Basen Reboy Mata sa mobile unit, ako po si Alvin. Number 10 most wanted person sa Tabaco City, arestado kan mga otoridad. Jomar Bien sa detalye. Arestado na kan mga otoridad ang number 10 most wanted person sa siyudad kan Tabaco, Kasudma. Ini nabistuhan na si Dante Buelia Buebos, 50 anyos, asin residente kan Sitio Tugon, Barangay Hacienda, San Miguel Island, Tabaco City. Sa pinaluwas na report kan Tabaco PNP sa indang sinabi na na-arrestar nindaan suspitsado sa Purok 7 kan Barangay Pawa kang nasabing siyudad. Si Buebos inaristar huli sa duwang kasong may koneksyon sa illegal na droga na pinagahampang niya sa rodigdian pagbayular sa Section 11 kan Akta Republika 9165 o ang pagsaray o pagkakaiguan ng illegal na droga kung sa 200,000 pesos ang piyansa asin ang saro iyo ang pagbalga sa Section 5 kan kaparehong lay o ang pagpabakal ng illegal na droga sarong kaso na daing piyansa. Jomar Bien, DCGB. GB News Express. GB News Express. Alas 6:26 na sa Pilipinas. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Maski sa iba ka magpuon, sa Red Horse man sana ika matapos. Red Horse Beer, kusog kang tama pero bakong wasak. Diktiman sana ang pulik mo, diktiman sana ang pulik mo. Red Horse Beer, kusog kang tama pero bakong wasak. Sa Red Horse Beer man sana ang pulik mo. Red Horse extra strong, the #1 beer, hindi ang tama. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. GB News Express.
Mga tugang padagos kita sa mga darakulang bareta, ipinahayag po kan Department of Health na posible sa sarong tawo na magkaigwan duwang variant nin COVID-19. Ini matapos na madiskubre kan mga researchers sa Southern Brazil na nagkaperang pasyente na may darang duwang magkaibang variant ang nakaulakit na helang. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na kang nag-urulay ang Interagency Task Force manungod sa COVID-19 variants. Nagkaperang semana manungod sa COVID-19 variants ang nakalihis asin nabanggit kan mga eksperto na may posibilidad na magkaigwanin duwang klaseng variant sa sarong tawo. Alagad sinabi kay ni na wala pang nadidetect na siring na kaso sa Pilipinas. Sangunya, nasa 17 ang naristrong kaso ni Yoki variant sa satuyang nasyon. Sobra sa 1,000 ang panibagong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Sa huring datos kan Department of Health, nasa 530,000, 180 o 118 unconfirmed cases ka nagakaulakit na helang sa nasyon. Sinasabing bilang 31 kaini o 31,455 o 5.9% ang aktibong kaso. Sinabi kan ahensya na nasa 1,266 ang bagong narestrong kaso ng COVID-19 sa nasyon. 68 ang nagadan kung kaya suminakat sa 10,924 o 2.06% ang COVID-19 related death sa nasyon. Sigon sa Department of Health, 130 ang narahay sa COVID-19. Mantang ang total recoveries ngunya nasa 487,721 o 92%. 88.8% man sa active cases ang mild, as in 5.8% ang asymptomatic, mantang 0.53% ang moderate, 2.4% ang severe, mantang 2.5% ang nasa critical na kondisyon. Daing pagitaa sa kaso ng COVID-19 sa Metro Manila dahilan sa holiday season. Inisigon sa Okta Research Group kasunod man kan mga pahayag nin pagkatakot kan posibleng paglobo nin kaso nin virus dahilan sa sunod-sunod na selebrasyon sa nasyon. Patang selebrasyon kan fiesta kan Pong Nazareno, sigon sa grupo bako harayo ang kada semanang datos kan COVID-19 sa National Capital Region o NCR base man sa case report kan Department of Health. Mantinido man sigon sa 4% na positivity kang rate kang ICR o NCR na nakalihis o sa nakalihis na semana. Inawanin doon kang Okta Research Group na kaipuhan nin pagtatarabangan kan gobyerno asin kan publiko sa pagsunod sa minimum health standards para mapababa ang padagos na kaso nin COVID-19 sa nasyon. Nakalusot na po sa Senado ang Bicameral Conference Committee report kan Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises o Create Bill. Sigon kay Senador Pia Cayetano na namayo kan committee o kan Committee on Ways and Means na planchado na ang nagkaperang proposisyon sa Senate Bill 1357 as in House Bill 4157. Sinabi ni Cayetano na kaibahan sa mga pangenot na probisyon na pagkasunduan iyo anday pagsingil nin buwis sa importasyon nin COVID-19 vaccine. Ang option kan mga negosyante na magpili sa pagultanan kan special corporate income tax of 5% as in enhanced deduction kasunod kan income tax holiday. Apera digdi na masalangkaw ang insentibo sa mga negosyante sa luwas kan metropolitan areas, mantang ang insentibo sa mga negosyo na ilipat sa luwas kan Manila, asin dagdag na insentibo man sa mga negosyo sa lugar na rinapado kan kalamidad o kaya gera. Pinagiromdom po ang ika-75 na taon na Battle of Manila, kasabay ang pag-umaw sa mga health workers asin mga heroes kan World War II. Sigon kay Mayor Isko Moreno Domagoso kan sinabi kay ni dahil sobra asin dahil sukol na pasasalamat ang dapat itao sa mga persona na yon nagpabulos kan sa indang dugo. Kasarabay ang mga health worker sa indang lugar
na iyon nakipaglaban para malabanan sana ang mga grupo na iyon naglaog sa Metro Manila kan mga nakaaging taon. Ang Historic Battle of Manila kang uminaging 1945, iyon sa sa pinakadakulang na eksperyensyahan kan syudad. Sinabi kang alkalde sa iyang ika-76 o sa endang ika-76 na anibersaryo kay ni kan Battle of Manila na ang mga Amerikano o ang enkwentro entre kan Amerikano asin Filipino asin mga tropas kan Japanese forces yung pinagkonsiderar na pinakamalagim na pangyayari ng giyera sa Pasifiko. Sayang tinaman doon na dakulang pasalamat asin dapat umawon ang mga ini ang mga heroine na nagbuwis kan sa inang buhay sa siring na bagay. Ipinag-relate niya man ang sinabi ng pangyayari ngunya na panahon ng pandemya, nakadakol man na mga patriotikong mga Pilipino. Asin Manilinyo ang nagbuwis kan sa inang buhay para sana makapag-survey sa mga nagpositibo sa COVID-19. Mantag pinag-unambitan kay ni ang heroic act na ginigibo kan mga doctors asin mga health workers na makapag-survey asin makapagligtas nin buhay. Alas 6:36 oras sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggie Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarten paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Hinebra ako, Hinebra tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Hinebra ako, Hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Matapang ako, matapang tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Matapang ako, matapang tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Diretsahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients.
Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay resistensya nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. GB News Express. News Express. GB News Express. Mas lalo pong nagkusog ang namatayan na dagit kan mga namamanuaan kan Myanmar dahil sa nangyaring kodita na namatayan kang nasyon sa panginginot kan mga militar. Nagkapera sa mga residente sa siyudad kan Yangon ang nagriribok sa pagikan sa indang kaldero asin nagbusina kan sa indang kotse. Naghanda naman in rally ang mga medical staff gikan sa darakulang siyudad sa Myanmar para maipahiling ang sa indang suporta. Napalibrehon si Myanmar State Councilor Aung San Suu Kyi asin nagkapera pang karahalangkaw na leader kang National League for Democracy o NLD Party. Mantangan mga aktivista naman ang nangapudan sa ninkampanya para sa civil disobedience na ipahiling kan militar. Nagdakol man ang pangapudan sa tulos na pagpapalibre kay Suu Kyi para ipadagos kay ang pamamayo kan Myanmar. Pinalibre man tulos ang sanggatos ng mga kongresista na ikinulong kan mga militar sa Naypyidaw. Grabe ang pasalamat kan Portugal sa Germany sa pagtaw kay ninintabang sa indang nasyon sa pagresponde sa pandemyang COVID-19. Ini matapos magpadara nin 26 na doktor, nurses asin nagkaperang medical equipment arog kan 40 mobile, 10 na stationary ventilators asin 150 hospital beds ang Germany para sa pagkurtar kang nasyon sa padagos na paglangkaw kan bilang kan COVID-19. Sigon kay Portugal Ambassador Francisco Pimentel del Melio Ribeiro de Meneses, habang buhay kay ining papasalamatan ang tabang kan Germany sa indang nasyon. Pigakarkulong na sa 13,017 ang nagadandara kan COVID-19 sa Portugal asin puminakol sa 731,831 ang kabilugan na kaso sa nasabing nasyon. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. News Manager Mar de la Cruz sa Detalye. Pading Mar, good morning. Good morning, BP. Ipinaliwanag ng Department of Health and Sistema kung paano dinirahon sa mga komunidad ang mga bakuna. Sigon sa ahensya, paghali sa National Central Cold Storage, dinirahon ang bakuna sa mga regional hubs, Centers for Health Development o Regional DOH Office, in mga napiling probinsya at siyudad na may direct flight. Liman sa mga CHD o Regional DOH Office, daron ng mga bakuna sa mga probinsya at siyudad o sa mga napili na vaccination sites, arog kan Rural Health Unit, Main Health Center as in hospital. Bisa pa kan DOH na aramon ang tamang impormasyon sa mga siguradong sources tanganing kay malibong asin mahadit. Sarong pakirumdum kan DCGB, asin kan DOH para sa ligtas sa pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayarang. Pag-asa Ligaspi, nasa linya sa kamugtakan kampanahon kay Basi Riniel Mago. Kadagos po nakaka-apekto ang Northeast Monsoon ng amihan at na-apekto po nito ang Tirong Luzon, ganun din naman po ang Visayas. At hindi nga po sa tuya sa Kabikulan dahil nga po sa Northeast Monsoon, laman po natin naging napangano rin ang kondisyon sa kalantan at may chance sa kita ng mga paguran. Dulot na po yan ng amihan o Northeast Monsoon. Naging katamtaman hanggang sa Magusugan Duro sa Rizal Norte, Serangan ang Pigalaw man sa Kabikulan at may katamtaman hanggang sa maalon na kondisyon ng kadagatan. So sa ganyan, iga pa rin kitang nakababala na gale warning sa kadagatan ng Kabikulan, kabali na dyan ang kadagatan kan Camarines Norte, northern and eastern coast of Camsur, Catanduanes at magi sa Katayid probinsya natin na Northern Samar para sa mga kababayan natin na tumatawid doon sa may Matnog going to Alin Samar. At ganoon din naman eastern coast of Sorsogon at maging sa eastern coast of Albay, kabali na dyan ang Rapo-Rapo. So pagka may gale warning, so ang ating
lagi pa isi sa gabos, dahil mo na po maglawod yung mga gumagamit ng mga sarabit na nagagampan dagat. Dahil sa mapanganib, peligroso nga po ang kondisyon nating kadagatan at mataharlang nga po ang pag-ukol sa kadagatan kan Bicol Region natin nabanggit. Aabot po yan ng 4.5 meters ang langkaw kan ukol sa mga kadagatan nabanggit. At tigalaw man po natin ang temperatura ngayon na pagkaldaw sa Kabikulan poon 23.30 at Pascal Celsius. Masaldang ay masirang at siya na alas 6:11 ng pag-aga, si masunod naman at siya na alas 5:47 ng pag-hapon. Alidigi sa pag-asa sa Southern Luzon, Legazpi City, Ranyang Mago na buo. Business News. Business News. Nagtutuod mga tugang ang nagkapirang business leader sa nasyon na posibleng aboto nin 4 sagkod 5 taon bago dagos nang makabangon ang ekonomiya kan Pilipinas sa epektong darakan COVID-19. Sigon kay Calixto Chiquiamco, presidente kan Foundation for Economic Freedom, na dapat sagkod 5 taon ang naaboton bago makabalik ang pre-pandemic levels ang GDP per capita kang nasyon kung daing may papautob na mga reforma sa ekonomiya. Gusto man kan business group sa nasyon na limitaran sa economic reforms ang pag-amyenda kan 1987 Constitution dahil pwedeng malihis ang atensyon kan mga legislador sa iba pang issues kung tututukan sana ang propestong charter chains o chacha. Sa lado man ni Rosemary Bosch Ong, presidente kan Philippine Retailers Association, na kaipuan may balik ang consumption para buhayon ang ekonomiya. Pagtubod ni Ong na mabalik ang consumption as in consumer confidence sa oras na mabakunahan ang mga Pinoy kontra sa COVID-19. Iyan po ang detalyes kan mga bareta. Sa pangaran po ka nagsurat, News Manager Mar de la Cruz. Asin News Director Edwin Peralta. Katuwang po si Angel Mustasa, nagsurat kan bareta sa lado lokal. Siring man ang Mega Force Patrol, iyan po ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga mami, Judy Ann Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggie Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarten paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Sa pulugan payo asin kalintura, ang Biogesic, maaasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag mapusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Ini po ang sa indong lingkod na si Meg Subiri. Bumabati nin sarong maugmang bagong taon sa Indogabos. Alam ko pong naging malaking pagsubok ang 2020 sa ating lahat. Bilang isang COVID survivor, ramdam ko po kung gaano kahirap ang taon na ito para sa lahat, tinamaan man ng sakit o hindi. Pero huwag kayong mawala ng pag-asa dahil naglagay po tayo sa national budget ng pambili ng bakuna para tuluyan na tayong makabangon mula sa pandemyang ito. Konting tiis na lamang po. Ini po ang sa indong lingkod na si Mig Subiri. Bumabati ni sarong maugmang bagong taon sa Indogabos. Gusto mo makatres laban sa kulog? Di mag-Maxbeat! Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? Di mag-Maxbeat! Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? Di mag-Maxbeat! Maxbeat!
tulong benepisyo sa lalaking pamilyado, ganun laban sa kulog, lakas sinawas at lambingan kay misis with proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxfit. Sa Maxfit, nakatres ka. Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Namibidan sa albay, pinadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas or makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng Off the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon-Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay! Just na lang! Just na lang! Ngayon ang Bear Brand swak! Araw-araw na ang tibay mo! Just na lang! Just na lang ang Bear Brand swak! Araw-arawin mo ang tibay! I got my tibay! Just na lang! Just na lang! Ngayon ang Bear Brand swak! Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga mams! Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Nagdadangog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Balik kita sa programa. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Uy, igoda po ki mga may mga driver da mga tugang ki mga pampasahirong jeep na nakaka-experience po ki garosinda po na engkanto. Anong yan makaulok dyan? Dahil man po, nag-iulok man sana ako. Naka-experience. Aramon tado mga tugang istoryang darapon ni Lawrence Barcena tungkol digdi sa confession in mga drivers. Nasinda da po mga tugang gari na iingkanto habang nag-aagi sa sarong lugar. Diyan po sa may mga barangay sa pamitisan kan Bulkan mayon. Lawrence, good morning Lawrence. Detalye mo. Yes, salamat tabi, Bibi. Ipaputos mo niya ning grabing kababalaghan. Ang sarong pampasahirong jeepney, partikular ining buyuan Legazpi na ruta, na ikinumpisal mismo kan mga driver sa DCGB News na may masa kayo mababa sa sarong lugar. Nakauna ninda tao, pero pag minatunong sinda sa may purok uno kan buyuan, ay ilingkan mga nakatambay, dahil man ni nagbababa, dahil man ni nagsasakay.
Ini ana ipinagunambitan sa DCTV News kinumpisal mismo. Ang driver kan Buyuan Legazpi na si Fabian Abrigue. Matapos na maka-experience naman ang siya ng siring na bagay, nakauna niya, igwa din nagsasakay, igwa din nagbababa, alagad pag na muraw-murawan sa mga pirang minuto pag nakaabante na, naninda na-realize na wala man pala ni nagsasakay buda nagbababa. Ano yan? Roger! Ano ang iling niya? Kaya may ano daa? Ano iiling niya kay ni? Man daw. Tawo. Pero nugaday man daw namumustra ng pandok. Na kung nagdadrive siya, gari, minapundo siyang bigla? Ano ka? May minapara. May nagpapara sa laog kan auto. May minapara sa laog kang auto. Tapos kung may masakay, may minapara sa luwas. Siyempre, di niya man tabi si baga magpara. Di ba nagamaneho siya, di? Roger. Pero may minapara sa inuta dyan, di minapundo siya. Minapundo. Tapos, di, man kiminasakat. Magkiminasakat ka na niya, may nagsakat, pero managalas sa mga pagtararing na pasero, wala man nga yung kinagsakat. So, mga nayaon na pasayro sa laog, o di natang nagpundo ka, di man niya kinagsakat. Magyari. Di nga niya, may nagpara nga niya. Roger. Tapos sa inuta naman, mapundo naman siya. Correct. Tapos may nagpara, may mababa. Correct. Una ta nga niya, Brad, na nagpundo ka. Dahil man, may nagpara ba ngayon, may mababa? Nagkukaralo, tapirmihan daw nangyayari digni. Sa nangyaring lugar sa Buyuan? Puro kuno. Pag maagi dyan ang jeep? Maagyan si Tabi Bibendry, nagkakataon ni Pirmi, mga wagas na oras yun nangyayari. Mga anong oras na nangyari yan? Dahil man Tabi Bibendry pigasahan, nugad aga, nugad ugto, nugad hapon. Ano? Ang sarupa sa nangangalasan, pati digdi sa mga residente, iyo man ang mga pigtataram, nata ngayon nagtatango ngayon yung driver ngayon niyo, na dahil man nga kinagbababa, dahil man kinagsasakay. Kadakol na daw beses na baby plan. Kita baga, pag naka-jeep kita baga, nabugad baga, pag ano yan, pag pundo, tamababa sa pasero, so driver, minahiling sa ano yan, so rear view, di ba? Rear view mirror, igwa dyan. Oo, minahiling. Minatangad ka baga, nagaring minatango ka. Oo. Yan, mababa. Sabi ka, mga natanga yan, boss, na nagtango ka na, nagiling ka dyan sa salming mo sampangan. Sabi ka, driver, may nagbaba nga po. Ano mga kinagbaba? Baka umaray na ororo niyan. Ang mga baka man talaga. Baka. Ano nga po kan, mga tawong lipod, ano? Ang pigtataram ninda, tawong lipod. Baka man, ang paliwanag ni Edwin kan, arog ka ini. Sige na muna lagot. May paliwanag kan si Derek Edwin. Baka normal expect pala si Derek. Inpig-analisar ni Edwin Peralta kan Barangay Banjadero. Kung anong nangyari? Inalisar niyang maray. Sige, go. Roger Tabi BP, tapa ulit-ulit daw iyan na nangyayari na instance nin mga insidente. Ang pirming nakakailing kay so mga nagtitirinda, mga tindira sa mga manlain-lain na tindahan digdi sa Purok Uno, and at the same time, so mga nagtitirinda ng barbecue. Ang pag-obserbaran sa driver palaan? Kung na-obserbaran, dahil man in the pig-bipin, Sir BP, matunong, nagkapir ang jeepney, matunong digdi sa may Purok Uno, tapos ang mangyayari, mapundo sa na, matangad sa driver sa salming sa itaas na parte niya, iyon na ito. Tapos maabanti naman. Tapos minatago pa sa driver. Okay nga ya, bye-bye. Okay. Ano ito, boss? Ano nagbaba nga ya? Irilingan na sabi ka mga pasero sa loob, di mo niya kinagbabaha. Roger. Salbatan. Di pa, BP, ang inumpisal kan mga residente digdi, maging ka mga driver, aloy na daw talaga yung nangyayari na mga siring kining instance. Aloy nang nangyayari? Aloy na, pira ng taon na nangyayari, ang siring na bagay. Talaga? Roger. Talaga? Okay. Ang mga residente, napaapot nga ni BP Sentry sa mga kamid building ng driver. Kaya may nagtuturo ngayon ka mo, may nagbababa ngayon dyan na demi man nga midbid. May nagbababa ngayon dyan na demi man nga midbid. Narauton ngayon, demi man nga namumustrahan ng pandok. Alat ko na, Lowens. Nag-apod sa ko si Derek Edwin. May hapot siya. Ano nga, nagbabayad dyan?
Yan nagbaba? nga ang inaputaman sa driver. Nagbayad? Lugad nga yan, no? Pag ganon, minsan ngayon, pag iling-mingi, nagbayad. Salbatan mo po nangyari. na. Oh, maray ang analysis ni Derek Edwin. Ang puta na ko nagbayad. Baka lipod mo na bayad. Nangyari sa Maoraro. Oo, okay. Roger, tada mo punta ta, BBP. Sige daw. Ang interview kan DCGB News, exclusive ni kay Fabian Abrikian, sa driver kan Daragali. So driver yan ha? Okay, go. Kan Buyuan Ligaspi tabi. Nagkadua na lang. Nagkadua. Busy sir, na malikmata siguro ito. Basta kahiling yung nagpara ito. Tapos, so pangluwa, may nagpara. Tapos, yun. Nagbaba, pero pagkababa, siyempre mabanti naman ako. Paano daw na namamasahe man? Yan lang isa. Siyempre. Dahil mga marunong nakakatulog ang basahe ng mga iyo po. Yung man lang po yun. Oo, basta rin po yan ang nangyari po. So pinakalas po sa Ipatabi ang Bob. Mga 2019 sarong busy sa 18. Sunudan nyo. Ayun. Pero mo niya na ano, wala naman. Iyo po. Ano po ang ibig to kapunta sa inyo? Wala babrayay po digdig. Ano man lang sa kuya, kasi para man lang ito sa kuya. Mas nahiling mo man nagbababa. Nahiling mo man ang pakababa, siyempre makabansin ka na. Roger. Apon pa lang kan 2019? Oo. May nangyayari? Pero tabi BP, para may nakaurong kita driver, abo garing magtaram, abo magpa-interview. Igwana naman kinangyayari sa Inda. Kan 2019 o 2018, uling sarong driver, ay na nagpaunambitan gam pangaran, iyo man so na-experience niya, kan mga nakaagi pa sa ng aldaw. Baka, ngunya na panahon talaga, Lowens. Tagari talaga, may mahiling ka dyan na mga tawong lipod. Sige kayo, ito tawong lipod. Ang laog baga kan jeep, may lipod. Yung analysis ni Edwin. Sunog kan jeep baga, may lipod, may plastic barrier. Totoo nga 2019, 2018 tabi BP. Hindi, pang barrier ito. Pero ngunya, igwa na bagang barrier, kaya talaga rin katawong lipod. Ano ba? At nakulo na nagpapatotoo ako nga din BP at personal man niya ako. Di ako makatubod kay niyo na may mga nangyayari siring kay ni. Alaga na talaga nagtataram ata kaya interview mo ngayon driver. Ang pinakakuang kanta Lowens, umagi ka doon sa purok na ito, nagmumotor ka di. Umagi ka, kung gara may biglang suminod si mo, ganito totoo. Yan sana. Biglang nga nagsunod si mo, garo arugaan, garo totoo yan. Tapos pag-abot sa inutang ka nagpundo ka taga nagbaba na, gari talaga na-verify mong totoo. May tumasak kayo sa motor, ang paborito nga ni Jeep. Jeep pala na ang gusto. Roger. Okay. Ampotado si Kapitan Kaan, kung ikaw mananggad kimang araw ka na report sa iya. Roger. Sige na Kapitan ng Buyuan. Si Kapitan Ernesto Perez. Ampotado, tabaka ulokan ka ni Kapitan. Naman yan, lowin sa fight mo. Ata na. Dahil kaya tabi BP, ang hindi pinagkatangalasan na. Kan mga residente dikti. Kan mga kan mga residente, ano ang itsura kay ni? Iyan, atali, hapon ako, kung lalaki o babayi? Nugad, lalaki, nugad daw, babayi. Nugad lalaki, nugad babayi? May nag-text Lowens? 2847, true an kuya, Henry. Ang mga tao dahil nahiling, tasulula ko, nagpipick up keep frame, solo, kang na-develop, may kataning makangalas baga sa picture palan ini. Yan. Oo, may nadangog mananggad ako kaiyan. Diyan sa Buyuan, irestorya sa saod, kan uminaging mga simana, dahil ko lang matandang kong noarin. Pangyayari sa Maoraro. At ang alas tabi BP ang mga tao. Bako daw sa driver. Ano, inapot mo si driver ko, nag-agay siya naman, nakakao na siya o ano? Ata basog? Basog siya? Basog? Di man siya nakainom? Dahil lamang, matulog lamang yung driver na ini.
Baka na kain. Dahil lamang ini nagpapagoto. Sa bagay, bawal mag-drive kung buyong. Oo. O ta, iyan ta BBPan na kumbaga gari nagiging tugan nga ni. Ang Ako na taon may paradangog, may hapot ining paradangog ta. Hello? Roger. Yes. Iyan na pinto kung kaya nito. Ano? Iyan na pinto kung kaya nito Netflix na oro. Epekto na kakakaling kang Netflix. Di ba kibaga Netflix din mga resident? Di ba sa buyon? Salamat, Bigo. Ibang analysis kayo ni? Roger. Ako nga, naghilig ako sa Netflix na iyan sa mga action movies. Ako priling kan mga horror. Okay, sige. So mga residente din mga nakaulay mga ka-DCGB News pa, dit binaman ngayong natatanggap na apisar ngaya sa mga makataraning na arong, igwa pa ngaya kami ng kapitbahay na demi ngayon nagkakaireling. Ayan, Roger, Rogaring talagang nangangalas lang sinda, nugat instances, may mga mahihiling na lang sindang mga siring kayo ni matunong ang jeep, matunong ang jeep digdi sa may purok uno ka na buyuan, kauna may mababa, kauna may masakay. Igaman talagang taong din nagkakaireling. Roger. Igaman talaga. Ikaw nga ni ba kinagkakawara dyan sa opisina kan gumiyan ng mga minilyon din nagkakaireling? Ito, ibang lipod dito. Ibang lipod ito. Ibang lipod. Sa iba ba ko man sa Gabos, sa nagkaperang opisina, Roger. may mga nagkakawarang kwarta. Dahil man nagkaireling kung siya nagkuha. Roger. Ibang lipod pala nito. Roger. Okay. Basta po ini kan National TV. Magay nining istorya nila. Iyo. Roger. Nakangalason man talaga yan. Tirada. Nakangalason talaga. Oo. Okay. Roger, siya tabi pipian. Madali lang. Hello. Hello, Sir Henry. Good morning. Morning, boss. Hindi yung sabing report ni Lewens. Susabuyuan ba ba? Oo. Dapat tabi kan siguro paimbestigahan sa Senado. Ito ang karing. Magpa-committee hearing. Sarawayon ka na. Di dapat pagkapalapasan niya. Latasunta ka na. Sa Kongreso, gusto na sa Bagabo, sir, imbestigaran. Sarawayon nila. Thank you. Roger. Bye-bye. Yan tabi pipian, nagdagdag na istorya kay Basya Ripoy Mata sa mobile unit. Mana. O sige, Migo, salamat po. Sarawayon yung paradangog tangin eh. O sige, Lawens. Pangyayari. Hi, salamat, Lawens, sa report. Uy, paparam na alas 7, si 8 na. Madagitan ako ni Edwin kasi madingching. Hello? Hello, Buking. Yes, morning. Sabi na ni Barcina, nakulungan malo. Pizza 14 pala. Okay. Salamat. Sige, Migo, salamat. Mga tugang mabareta na kita. Yan po, baretang makangalas-ngalas, tubudan man uday, nangyayari. Kasabay po si Lowens Borse Barcena. Salamat kasi ng pagantabay. Goodbye. God is good all the time. Ano man po nangyayari, in God we trust. Goodbye. Oratio Imperata sa paglikay sa COVID-19. Diyos na samuyang Ama, minarulo kami sa imo, daraan sa muyang pangangaipo, tanganing hagadon na ilikay kami sa COVID-19 na nagbawi nin mga buhay asin kadakol ang apektaran. Warasan sa muya ang sa imong grasya, sa mga yaon sa pag-adal kan kabilugan asing ginikanan kay ning virus asing kasabay na helang. Siring man ang paglakop asin pag-ulakit kay ni.